Kedamtang phai kunini phai pli arni Hidipi Community Hall along Karbi Chokamara sai ke klematum mate Karbi Employees Association Borjan Zonal aro keseng padoponsi Jana Singh terang aphan maipu lapen tension crop han chunbangarpu pekponlo Sing timung ben kachapa hem phupon bangso aro keseng amailong Jana Singh terang mai ke pha thepia lamalong kapachini ponatengke kedamtang arni Hidipi KEA aro senglo setame ke claim kedam kadure ke dokojok thiring jengason mandetlo nasinon puthot KEA Central Committee lapen Borjan Havar ke do employees atun ke claim kedam ke pangtang ponthuji aphan chingbai chingsai pensi puthot akimi amen irpen Borjan Zonal Karbi Employees Association sengpon pusi pachini pon Alo hisar poaman pen KEA Joint Secretary Joy Singh Teron, BD Sir Bor Singh Teron, Paniram Timung Bendanglok, Pendangan KEA along, Kachirab dun bang fubang piatum, Kachitudun, Bangso Aro Keseng along, Jasmet KEA apur ki maputak, Jethan Chimon Paduponsi, Kibangji lang arni, Karbia K Chokamarasai, Ke Klematum doan eklai dopen, Kosonsi, K Lapen long ripaklarpon Tejima putak, Jethan pon. Lapenan parta non kibangji matijong le phai kre hini arni denarong along KEA amai pi along Borjan aro penta kachetong dunjia phan cheparai pon Ingtang kring pen Borjan Zonal Karbi Employees Association Committee ke seng pon along kaddo kabe chedon sarpen Jana Singh terang aphan mai phu Singh timung pen Rina rong hangpia tuma phan dun mai phu tension kro aphan chunbangar pu pekponsi anut kapre katuma phan prek jamar pu pekponlo Ini tum dak Hidipi Committee Hall along Borjan Karbi Employees Zonal Committee Revival ate reconcile to ame adopot aprang ke Hidipi Zonal Karbi Employees Zonal Committee pudulo setanikan do pendak sabso difang mate apor pine information kelong le joini alang itum trek lang donde detlo pasikado we itum Central Committee pen pini bang drop do nili Joint Secretary Karbi Employees Central Committee Publicity Secretary Hakim Rongpi Organizing Secretary Panaram Hanse Advisor Baini do Bor Singh Teron Ex General Secretary Lalang Like pen Panaram Timu itum wangsi Okangrat Hanse dalang Office Secretary kado we wangsi itum dak 10 lo lasino nilitum kemang bangke itum Zonal Committee aprang ka ke do diman ako revival mate paring nam thu pu wangsi dak Hidipi awata nitum nang homri lo lasini tunon mai ta do bom lo lapen alam so pele committee seng po lapen ke em bang anon tu ke banggi 11 final crazy Karbi General Conference KEA Central Committee denaro den gaun lo si padoponi pulo arni bang lage mati jong cek lo tari crazy lapen tari krehini 11 lapen 12 December den gaun lo si dopo lapen pini thota nitum adak Resistance Committee ke sengdam nitum Central Committee long General Secretary Dilip Rongpi President Long Sing Timung lapen ajir potum nimali tum dunsi adak non Vice President Dipali Rong Ejang Bokajan pen ananterang Karbi Long Live